Кӗҫех ӑшӑ кунсем пуҫланмалла. Шӑрӑх ҫанталӑкра уҫӑ шыв – чӑн киленӗҫ. Апла пулсан паян шӑпах шыва кӗмелли вырӑнсене тӗрӗслемелли вӑхӑт. Ку енпе Чӑваш Енре ҫу уйӑхӗнчех хатӗрленме пуҫланӑ. Паянхи куна республикӑра 13 пляжра тата шыва кӗмелли 45 ятарлӑ вырӑнта ҫынсем шывра чӑмӑлтатма, канма пултараҫҫӗ. Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, палӑртнӑ кану вырӑнӗсене хӑрушсӑрлӑх енчен пӗтӗмӗшле тӗрӗсленӗ. Шыва кӗмелли тапхӑр пуҫлансан пляжсенче ҫӑлавҫӑсемпе медицина ӗҫченӗсем сыхӑ тӑрӗҫ. Пӗлтӗр ҫанталӑк шӑрӑх кунсемпе ытла савӑнтармарӗ. Ҫурла-авӑн уйӑхӗсенче ҫеҫ хӗвел пайӑркисем хӗрӳрех пулчӗҫ. Ҫак икӗ уйӑхра вара шыва кӗме юраман вырӑнсенче 30 ҫын путнӑ. Ҫулсерен путакансен 83 проценчӗн пурнӑҫӗ хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермен вырӑнсенче татӑлнине пӗлтереҫҫӗ управлени ӗҫченӗсем. Ҫавӑнпа та хальлӗхе Шупашкарти ҫичӗ, Сӗнтӗрвӑрри районӗнче икӗ, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче тата Етӗрне, Куславкка, Шупашкар районӗсенче пӗрер пляжа тивӗҫлӗ хатӗрленӗ. Ҫыран хӗрринче киленнӗ е ишнӗ вӑхӑтра инкек-синкек килсе тухсан хӑвна мӗнле тытмалли е сан ҫумри ҫынсен мӗн тумалли пирки пляжсенче стендсем вырнаҫтарнӑ. Шӑрӑх кунсем ҫитесси нумай юлмарӗ. Апла пулсан ытти районсенче те кӗске вӑхӑтра ишме е чӑмпӑлтатма юратакансене хӑрушсӑрлӑх кӑларса тӑратман вырӑнсем хатӗрлемелле. Патшалӑх службисем ҫын пурнӑҫӗ ан татӑлтӑр тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах шыв хӗрне каяканӑн хӑйӗн те пурте пӗлекен ансат йӗркесене пӑхӑнмалла. Вара шыв савӑнӑҫ, сывлӑх ҫеҫ парнелӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.